Musacho yomo we miaka ya igatwa nigo asiria obugima bwaye ase omubasokano obwepara oyo obagokoenekigwa emagoroba ya rero nigo omubasokano oyo oenekigwa ase semogoseni gabaga kubweterani gwa omubasokano obwepara ase pare nene ya Kisii keroka nigo yatabekana buna egari yebasi company ya Kisii Classic yarekorwa ase ensemo ya Nairobi gochia Kihanja nigo yasiria oboroso gochakera chinsemo chia Keumbu nase yatuma egari enke ekero yaika ase ensemo emenyekanite buna etundubari nase yagenderera gwonchuka ekona ensemo ya Lianyachae kolende yasiria oboroso nabo igo gotuma ematatu Nissan goika ematatu yokogwa na goita omusacha oyo ase yatigera abantu bonsi barenge ase ematatu yo chingoma chintindi nase omukyo bwango korwa ase serikali ye county ya Kisii eyabake gotuma obokonyi bya ambulance na ase omubasokano yo bagokoenikigwa ase bali bonsi batigerwa chingoma bamenyekiwa goika ase nyagitari enene ya Kisii iri kogenda konyora obogweni abanyanyimbo bapara korwa Kisii mbanyara goika ase ensemeyo na korusia chigari echio korwa ase ensemeyo. Weka kuchinsa maka ya mndre. Weka kuchimabwa ke. Na kukwanera. Weka kuchimabwa ke ngani. Haya. Mchesa madita ngoro kwa John Konga ochi amumenyo nyose ayigomye cyage tikenye cyage goro mugasore twarubege ntege kausana sigali egari kurugwe base ya Classic atumire jigali bere Nissan ya Lion ne private car yo munyene epare twarire butampe ngatubekere jipampu kurke umbu paka kegati Ntome di monto ga to hotel ya to bigger jibambu eji nduto moito go jigo turale go beker where the minister for education for roads atokonye de pare kiara ntoko nyara goluze abantu kare tuko bantu batano monto yomo bantu babiri sio magari sio pikipiki lakini imefanya jari mbaya sana kindly minister for public work roads and public works asali aigo kero yeito atobegere pare jipambu kurke umbu paka kegati onye konyarekana so that itokonya abantu beto baherere faransa hapo sasa naona ara abantu bigire gali bagweto ba police nara bo sana bana bakemo ntagu kure ko gende saba yujisobo bono kwirire njera buli mumede saka kurete bana aje kama saka kurete and just asinge je sababu nke sana careless driving over speeding tiga serikali arari muneko tokonya ase pale na traffic and NTSA na barabu go baraira segasi yawe ngo wacha waamuke wasaidie watu wa Mungu kwa barabara. Hello?